Төхтүрбүт сирин ытык-мааны кырдьаҕастара күндү бар дьоммут. Чуор кулгааххытын сэгэтэн, кыраҕы хараххытын аһан истэ сэргэҥнээн, көрө бүтүүлээн. Ытык ыалдьыттарбыт аат ааттаан, анаан-минээн саҥарар эйэҕэс эҕэрдэ тылларын. Үрүн тунах ыһыаҕынан эйэҕэс эҕэрдэтин этэригэр ыҥырабыт, баһылыкпытын Багдарыын Ньургун уола Кэскили. Ытыктабыллаах нэһилиэгим олохтоохторо, ыраахтан чугастан мустубут ытык-мааны ыалдьыттарбыт, улууспут баһылыга Олег Валерьевич, Ил Түмэммит депутата Владимир Анатольевич, биир дойдулаахтарбыт Александр Николаевич Ким Кимэн, Николай Андреевич Барамыгин, Вячеслав Петрович Алексеев бу ыалдьыттар кэлэннэр биһиги ыһыахпытын үллэстэ олороргутуттан уонна самаан сайын кэлбитинэн Төхтүр нэһилиэгин ыһыаҕа тэриллибитинэн барыгытын эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Бу сылга биһиги нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ үлэлээн-хамсаан араас хайысхаларга ситиһии кэлэн олохторо-дьаһахтара тупсан, үөрэн-көтөн, оҕолорбут эмиэ ситиһиилэнэн бу биһиги нэһилиэкпит сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрдигит. Уонна то бу Россиябыт дьиэ кэргэн сыла, республикабытыгар оҕо саас сыла, Хаҥалас улууһугар дьиэ кэргэн уонна оҕо саас сылына биллэриллэн, бу дьиэ кэргэҥҥэ уонна оҕоҕо улахан болҕомто ууруллар диэн бу этэбин. Уонна биһи нэһилиэкпит онтон туора турбакка, ханнык баҕар хайысхаҕа бэйэтин кылаатын эмиэ киллэрсэ сылдьан, Хаҥалас улууһун сайдыытыгар эмиэ кылаатын киллэрсэ сылдьар диэн этэбин. Уонна бу биһиги бу ыһыахпыт тэриллэн, биһиги бу бүгүн сүбэлэһэн-амалаһан, кэлэр бу кыстыкпытыгар этэҥҥэ киирэрбитигэр бары сүбэ ылсаммыт, сүбэлэһэммит, кэпсэтэммит, бу кыстыкпытыгар этэҥҥэ киириэхпит диэн эрэнэбит. Бу сайын күргүөмнээх үлэлэр-хамнастар күүтэллэр, окко киириэхпит, бу сылгыларбытын, сүөһүлэрбитин харыстыыр туһугар үлэни-хамнаһы ыытыахтаахпыт. Уонна то бу биһиги нэһилиэкпитигэр ыалдьыттыы кэлбиккитигэр нэһилиэгим олохтоохторун аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан махталбын биллэрэбин. Ыһыахпыт үрдүк таһымнаахтык аастын, барыгытыгар дьол-соргу тосхойдун уонна барыта этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Махтал буоллун. Барар Хаҥалас улууһа муниципальный оройуон аҕа баһылыгар Олег Валерьевич Иреевка. Үтүө күн буолуохтун ытык-мааны Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторо, Төхтүр нэһилиэгин аҕа баһылыга Ньургун уола Кэскил уонна манна мустубут ыраахтан-чугастан мустубут биһи ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт. Эһигитини барыгытын Хаҥалас улууһун дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан бу Төхтүр нэһилиэгэр үрүн тунах ыһыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Ньургун уола Кэскил сөпкө бэлиэтээн эттэ. Бу быйыл биһи дойдубутугар дьиэ кэргэн, республикабытыгар оҕо саас, улууспутугар дьиэ кэргэн уонна оҕо саас. Ону тэҥэ Алексей Дмитриевич Широких 104 сыллаах юбилейыгар анаммыта сүрдээх үчүгэй диэхпин баҕарабын. Оннуттан улуус дьаһалтатын аатыттан мин бу Төхтүр дьонугар-сэргэтигэр, нэһилиэк баһылыгар Ньургун уола Кэскилгэ барҕа махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Ол курдук бу Алексей Дмитриевич Широких кини сырдык аата бу кинигэ тахсыыта, үйэтиллиитэ бу барыта эһи үлэҕит түмүгэ буолар. Эһи суоххут эбитэ буолар бу улуу киһибит аата маннык үрдүктүк ааттаныа, сыаналаныа суох этэ. Онон дириҥ махталбын биллэрэбин. Биһи Хаҥаластарга оттон историябыт сүрдээх дириҥ, Төхтүр нэһилиэгин историята бу Куллаты, Мунньан Дархан, бу Тыгын Дархан барыта ситимниир. Аан бастаан Куллатыга оттон бу Хаҥалас сиригэр ыһыах ыһыллыбыта диэн бары биһи билинэбит. Ону Күн бүгүҥҥэ ылы бу саха буоларбыт быһыытынан үгэспитин тутуһан айыыларбыт чугаһыыр күннэригэр маннык тэрээһиннэри ыһыаҕы ыытарбыт хайаан да наадалаах диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бүгүн биһи үрдүк айыылар чугаһыыр кэмнэригэр көрдөһүөх тустаахпыт, дьиэ кэргэннэрбит, оҕолорбут чэгиэн туруктаах буолалларын туһугар Төхтүр нэһилиэгэр элбэх саҥа ыал тэриллэ турдун, элбэх оҕо, уруу элбии турдун диэн күн бүгүн республика уонна дойду ыытар программатынан Төхтүр нэһилиэгэр туох баар условия барыта тэриллэн эрэр диэххэ наада. Ол курдук аҕыйах хонуктааҕыта биһи фельдшерскэй пуун арыйбыппыт. Бу быйыл саҥа оҕо уһуйаан тутуллан киириэхтээх, культура дьиэтэ, оскуола дьиэтэ, суол-иис, сибээс өттүнэн билигин аттыма санаабар Төхтүр биир бастыҥ нэһилиэк буолар. Онон эһиэхэ оттон бу үлэҕит түмүгэ буолар диэхпин баҕарабын, онон өссө төгүл барҕа махталбын биллэрэбин уонна оттон Төхтүр дьоно-сэргэтэ дьиҥнээх дойдуга бэриниилээх ыччаттардааҕын быйыл анал байыаннай дьайыыга бара сылдьаммын бэйэм өссө төгүл бигэргэттим. Ол курдук Анатолий Татаринов диэн эһэ биир дойдулаахыт бу Хаҥалас улууһун туох баар гуманитаркатын, туох баар таһаҕаһын бэйэтэ ылынан бу бэйэтин массыынатынан Украина территориятыгар тиийэ биһигини илдьэ сылдьан тириэрдибитэ сүрдээх махталлаах диэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ бу улахан ситиһиитэ мин Анатолий Татаринов уола НХЛга контракт баттаабыт. Ол иһит чаккыт, төхтөр ыччата буолар. Септе. Саха оҕото күн бүгүн холобура ханна даҕан история суох бу НХЛга контракт баттаан бу улахан хоккейный лигаҕа тон оонньоон саҕалыыра. Ол иһит чаккыт бу тиийэн Америка курдук дойдуга билигин хоккей оонньуура диэн бу төхтүрдэр биһи киһибит диэн эһи түөскүтүн тоҥсунуоххут биһи хаҥаластар биһи уолбут диэхпит. Онон өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэнэ турун, өссө даҕаны бу үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буоллун, уйгу быйаҥ сайын буоллун, чэгиэн буолун уонна оттон туох баар этэҥҥэни баҕарабын. Барыгытыгар барҕа махтал! Хаҥалас улууһун аҕа баһылыгын Олег Валерьевич Иринеев эҕэрдэ суруга туттарыллар. Ытыктабыллаах Кэскил Ньургун уола да уонна төхтүр олохтоохторугар. Хаҥалас улууһун аҕа баһылыгын эҕэрдэ суруга туттарыллар Василий Егорович уонна Анна Ивановна Адамовтарга. Анна Ивановна уонна Василий Егорович бу бу киһи быйылгаттан дьиэ кэргэн сылынан сибээстээн туох диэн биэһин сыл уонна биэһин биэс сыл олорбут дьиэ кэргэттэргэ оттон бэлиэтиир эмиэ маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Онон бу холобур буолар биэһин биэс сыл бииргэ олорон сөп дьоллоохтук олорбуттара мин оттон барҕа махталбын уонна тиистик эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Маннык ыаллар баар буоланнар оттон биһи хаҥаластар үүнэ-сайда турабыт. Барҕа махтал эһиэхэ. Грамотой Управления по физической культуре и спорту Хангаласского улуса за достижения в спорте награждается Адамов Ян, занявший третье место на спортивных соревнованиях по национальному многоборью игры Батуров и национальном празднике Сых Эркени 24. Эҕэрдэ тыл барар Арассыыйа юристарын ассоциациятын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлигэр, Российскай Федерация уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх юриһыгар, юридическай билим докторыгар, бэрэпиэссэргэ, саха төрүт оонньууларын сайыннарар Сахаада спорт ассоциация бэрэсидьиэнигэр, Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет бэрэпиэссэригэр Александр Ким Кимэҥҥэ. Далее. Дириҥ ытыктабыллаах ветераннар, күндү Төхтүр нэһилиэгин бары олохтоохторо, ыалдьыттар, эһигини барыгытын бүгүн үөрэн-көтөн туран самаан сайын кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыаҕынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, хас биирдиигитигэр туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну, элбэх ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээн. Бүгүн манна этиллибитин курдук, чахчы даҕаны бүгүҥҥү Төхтүр ыһыаҕа олус дириҥ суолталаах, Алексей Дмитриевич Широких юбилейыгар аналлаах уонна то этэргэ дылы биһиги Россиябыт президенэ Владимир Владимирович Путин уурааҕынан бу 2024 сыл дьиэ кэргэн сылынан анаммыта. Онтон бэйэбит республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев ыйааҕынан бу быйылгы сыл оҕо саас сыла. Онон отто бүгүн биһиги манна наһаа үчүгэй тугу көрдүбүт. Этэргэ дылы бу дьиэ кэргэн суолтатын, оҕолор инники кэскилбит хайдах курдук үөрэ-көтө үҥкүүлүү тэйиэккэлии сылдьалларын көрөммүт олус астынныбыт. Онон бу бүгүҥҥү представление бары кыттыылаахтарыгар бары ытыс таһынан махтаныаххайыҥ. Чахчы даҕаны ханнык баҕар ыһыахха бу алгыс сүрүн суолталаах. Ол курдук биһи бары алгыстанан, бу алгысчыппыт олус үчүгэй үтүөкэн тыллары этэн этэргэ дылы үөһээҥҥи ыйыларга бэйэтин санаатын тиэрдэн, үтүө санаатын тиэрдэн көрдөспүтүгэр биһи киниэхэ эмиэ махтаныаххайыҥ. Уонна то бүгүҥҥү ыһыах барыбытыгар олус үөрүүлээх, дьоммутун-сэргэбитин, аймахтарбытын кытта көрсүү түгэнэ буоллун. Холобура, бу билигин манна кэлэн олорор Ольга Павловна Кириллина Көрдөр ээ дьиэ, тураҥҥын ытыс таһыныахха, бу киниэхэ кэлэммин кыра эрдэхпиттэн бу Төхтүр сиригэр-уотугар ынах хомуйан, этэргэ дылы волейболлаан, лапталаан, теннистээн, бу үрэххэ сөтүөлээн Борисов Александр Ильичтыын доҕордоһоммут кыра эрдэхпиттэн бииргэ сылдьаммыт киһи хара буолбутум, онон махталым олус улахан, эдьиийбэр Павел Васильевичка, Мария Филипповнаҕа, эбээ Настааҕа ону барытын арылхайдым мэлдьитин өйдүү, саныы уонна сүрэхпэр тута сылдьабын. Оттон бүгүн эдэргэ дылы дьон-сэргэ сүргэтэ көтөҕүллэн туран бу ыһыахха кэлэн олороллор. Онон этиэх тустаахпын бу ыһыах олус үчүгэйдик аастын, хас биирдиибитигэр күүс биэрдин уонна то инники өттүгэр бу бэйэбит Сахабыт сирин уонна дойдубут сайдыытыгар бары үлэлиэххэйиҥ-хамныаххайыҥ, ситиһиилээх буолуоххайыҥ диэн барыгытыгар кэс тылбын тиэрдибит тиэрдиэхпин баҕарабын. Так, аны туран Төхтүрдэр диэн бу дьаам хыдьаайдара холобур Михаил Ефимович ийэтэ Козлова Мария кини бу Төхтүртэн төрүттээх, онон бу республика бастакы президенин норуокка бэлэхтээбит ийэ Төхтүртэн төрүттээҕэр биһи олус улахан махталлаах буолуохтаахпыт уонна кини сырдык аатын үйэтитэргэ бу саҥа түмэл тутулла турар эбит. Онно этэргэ дылы үчүгэй истиэн оҥорон бу кини сырдык кэриэһигэр уонна ийэҕэ махтал быһыытынан туруоруллуо диэн мин бигэ эрэллээхпин. Уонна буоллаҕына то биһиги Михаил Ефимовичпыт инники өттүгэр кини туһунан өйдөбүл ханна да барытыгар сайда, тэнийэ турарыгар бары үлэлэһэ үлэлии-хамныы сылдьабыт. Уонна то биир Бэлиэ киһибит Хаҥалас улууһун баһылыгынан үлэлээбит 2000 сылтан 2007 сылга бу Анатолий Анатольевич Добрянцев буолар. Бу Саха сиригэр дьаамнары барытын түмэн, Потомки государевых ямщиков диэн улахан тэрилтэ тэрийэн үлэлэппитэ уонна то Саха национальнай төрүт оонньууларын сайыннарыыга олус улахан кылааттаах бу Сахаада спорт ассоциация сэбиэтин чилиэнэ, атах оонньуутугар федерация президенэ этэ. Онон бу Өйүүн биһиги Өктөмҥө кини сырдык кэриэһигэр аналлаах иккис турниры ыытыахтаахпыт. Онно дьэ мин үөрбүтүм диэн бу Олег Валерьевичтыын көрсө түһээт хайдаҕый тугуй кини билигин Ньурбаҕа бараары олорор. Ону буоллаҕына Олег Валерьевич биһиги хаамы улахан бирииһи убаһаны туруорабыт улуус аатыттан диэн олус үөртэ. Ону Олег Валерьевич эйигин манна ыҥырабын. Мин эйиэхэ бу Анатолий Анатольевич Добрянцев туһунан бу хаҥа суруйбут кини спорка ситиһиилэрин туһунан кинигэни бэлэхтиэхпин баҕарабын. Манна эн хаартыскаҥ баар, былырыыҥҥы бирииһиҥ баар, барыта баар. За вклад в развитие юриспруденции и повышение правовой культуры населения в Республике Саха-Якутия дипломом Якутского регионального отделения Ассоциации юристов России награждается Кескиль Багдарын, глава села Техтюр. Бу Ньургун уола Кэскил этэргэ дылы аҥардастыы бу биһиги баалык эрэ быһыытынан билинэр дьон буолбатахпыт. Кини биһиэхэ Сахаада спорка сыл түмүгүнэн лауреат буолбута. Уонна бэйэтэ бу мас тардыытыгар чемпионакка бу сүрүн судьуйа быһыытынан үлэлэспитэ. Ол иһин бу Саха сиригэр ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын туһунан кинигэни бэлэх уунарбын көҥүллээн. Анатолий Анатольевич туһунан кинигэни эмиэ бэлэхтиибин. Уонна бу Михаил Ефимович туһунан олох бу соторутааҕыта тахсыбыт альманах. Бу манна Владимир Путинтан аҕалаан, Айсен Сергеевичтан аҕалаан кини Кини кытта бииргэ үлэлэспит Стров, Егор Иванович Борисов, Василий Сергеевич Николаев бары Михаил Ефимович туһунан санаалара бу альманахха хомунулунна. Ону эйиэхэ бэлэх уунарбын көҥүллээ. За весомый вклад в развитие национальных видов спорта и традиционной культуры народа Саха дипломом награждается энтузиаст конного спорта, ведущий коневод Хангаласского улуса Шадрин Петр Семенович. За весомый вклад в развитие национальных видов спорта и традиционной культуры народа Саха награждается Кузьмин Юрий Владимирович, чемпион Республики Саха-Якутия по борьбе хапсагай. Дипломом награждается чемпион Республики Саха-Якутия по масс-рестлингу Березкин Дмитрий Васильевич. Дипломом награждается чемпион Республики Саха-Якутия по якутским прыжкам Ильин Иремей Никифорович. күрэххэ бэлэмнэнэн разминкалана сылдьаллар быһыылаах. Кэлин булан туттартыахтара. Барыгытыгар өссө төгүл улуу бырааһынньыкпытынан итии-истиҥ эҕэрдэ! Дьиэ кэргэҥҥитигэр, оҕолоргутугар дьолу-соргуну баҕарабын. Бүгүҥҥү самаан сайын уйгулаах ыһыаҕынан эҕэрдэ тыл барар Ил Түмэн депутатыгар Владимир Анатольевич Егоровка. Үтүө күннэн күндү Төхтөр нэһилиэгин ытык-мааны олохтоохторо, Ньургун уола, ытыктабыллаах Ньургун уола Кэскил, Хаҥалас улууһун аҕа баһылыга Олег Валерьевич, эһигини бука бары барыгытын самаан сайын кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибин! Эппиттэрин курдук, Төхтүр нэһилиэгэ сайда чэчирии турар уонна быйыл дьиэ кэргэн уонна оҕо сааһын сылыгар биһиги эрэнэбит оҕо уһуйаана саҥа оҕо уһуйаана үлэҕэ киириэ диэн чахчы эрэнэбит. Уонна эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну, уйгу-быйаны баҕарабын. Айхал, Мичил, Уруй, Туску! Эҕэрдэ тыл барар Өр кэмнэргэ биһиэхэ депутатынан үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбит биир дойдулаахпытыгар Дмитрий Александрович Семеновка. Үтүө күнүнэн күндү мааны Төхтүр нэһилиэк олохтоохторо Кэскил Ньургун уола Олег Валерьевич, Александр Николаевич, Юрий Егорович онтон бу ыалдьыттар ыһыах ыһыллыытыгар кытта сылдьар дьоннор биһиэхэ саха сириэртэ бу күннэргэ айылар чугас иркэннэригэр баргар ыһыахтар ыһыллаллар. Төхтүр нэһилиэгин ыһыаҕа ыһылтан аайы тупсан иһэр. Мин тус бэйэм традиция оҥостобун ыһыаҕы Төхтүртэн саҕалыы буола сылдьыбытым ыраатта. Маннык ыһыаҕы Төхтүргэ ыһыах буолуохтаах кыттааччыбын. Мин баҕарыым этэ күндү Төхтүр нэһилиэгин олохтоохторугар ситиһиини, чөл туругу, онон билигин бу этиллибит мероприятиеларга республика мероприятиеларыгар, улуус мероприятиеларыгар көхтөөхтүк кыттарга биһи оҕолорбут, ыччаттарбыт ситиһиилээхтик кытталлар спорта түөр буоллун, культура түөр буоллун. Онон били анал операция эмиэ уолтар бараннар хорсуннук эһиги сылдьаллар диэххэ. Онон мин бу түгэнинэн барыгытын үсүбүдэ ыһыах ыһыллыбытын эҕэрдэлиибин. Баҕарабын бары үчүгэйи. Онон бэйэм бүгүн туппун тас көтөҕөһүн тириспин аҕаллым. Ымыр 105 ол автомат саатан туруорар туруорар туруорар. Онон бүгүн биһигэ ким күүстээх, ким бэлэмнээх кыайдын диэммин баҕарабын. Ону буолар. Дмитрий Александровичка барҕа махтал ытыс тыаһа буолуохтун. Бүгүҥҥү уйгулаах, үөрүүлээх ытык-мааны ыһыах күнүгэр эҕэрдэ тылын эттэ кэллилэр дьүөгэ эбээлэр түмсүүлэрэ. Күндү ыалдьыттар, барыгытын өссө төгүл үрүҥ тунах эҕэрдэлиирбитин көҥүллүүбүт. Уонна биһи түгэнинэн туһанан бүгүн буоллаҕына хаамай түмсүүбүтүгэр активнай кыттыылаах дьүөгэлэрбитигэр сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн Фестиваль бүтэн эрэр да? биһи түмсүүбүтүгэр хара маҥнайгыттан саҕалаан тэриллиэхпититтэн үлэлии хамсыыр Миханова Сина Георгиевна Биһи биир эмиэ самый активный дьүөгэбит Соломонова Елена Ильинична кинини эмиэ ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. За вклад в развитие образования диэн знак ылбытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна сэмэй бэлэх Александр Анастасия Дмитриевна. Өссө биир маннык кэрэ сурук тиийэн кэллэ. Дипломом лауреата третьей степени Республиканского конкурса песни и танца «Сардаҥалаах Артык-2024», посвященного Году детства в России, Году детства в Республике Саха-Якутия, награждается танцевальный ансамбль «Дьүөгэ», руководитель Сысоева Марианна Михайловна. Уонна хас биирдии кыттааччыга барыларыгар сардаҥалаах аартык мэтээлэ туттарыллар. Кырык